Halo guys, Hi vlog, welcome to my guys. beberapa hari lalu Cik Yazid minta saya untuk buat video. Video ini berkaitan dengan kelebihan masuk tingkatan 6. Story dia ni macam dia tanya dan saya jawab. Begitulah. Okay. Saya Brinley Alfred Zero Rosli dari Kampung Lampada dan bersekolah sejak darjah 1 sehinggalah darjah 6 di SK Lampada. Kemudian melanjutkan pelajaran di tingkatan 1 sehinggalah tingkatan 6 di SMK Kota Marudu. Lama kan? Dan sejak saya masuk di tingkatan 1, saya berjaya diterima masuk di asrama SMK Kota Marudu pada masa itu oleh mendiang Ayanda Delinsing. Dan sekarang saya melanjutkan pelajaran di Universiti Malaysia Sabah bidang sains sukan. Oke, berkaitan dengan pencapaian akademik pula, saya mulakan dengan tingkatan 5 lah. Dulu saya bukan aliran sains, saya aliran kemanusiaan. Selepas ambil result SPM tu, bolehlah saya dapat tidak juga tinggi sangat, tidak juga rendah sangat. Saya dapat 5A, 2B, 1C. Sombong amat. Macam gitulah. Kemudian di tingkatan 6 sama juga. Tidaklah tinggi sangat, tidaklah rendah sangat. Secara keseluruhannya saya berjaya dapat 3.25. Nice. Kau kenapa nih? Oke, kita mulakan dengan kurikulum dulu. Start tingkatan 1 sampailah saya keluar di SMK Kota Marudu, saya adalah ahli kadet remaja sekolah. Dan masa tingkatan 2 saya sudah mewakili ke peringkat daerah kadet remaja sekolah di SMK Tandik 1 dan kami mendapat nomor 1 game. Oke. Kemudian tahun seterusnya, masa saya tingkatan 3, saya telah dipilih untuk mewakili kadet remaja sekolah ke peringkat negeri pada masa itu di Kuala Penyu kalau saya tidak silap. Dan saya tidak berjaya untuk ke peringkat kebangsaan sebab ada banyak lagi sebenarnya program yang saya ikut seperti klub pecinta alam, orkestra bambu, main kompang, dan ya banyak lagi. Berkaitan dengan sukan pula, saya pernah mewakili sukan olahraga masa saya tingkatan 4 acara 5.000 meter di SMK Bandau, dan masa tingkatan 6 pernah mewakili futsal untuk peringkat negeri. Oke, tingkatan 6 ini sebenarnya adalah merupakan pilihan kedua saya. Pilihan pertama saya selepas dapat result SPM tuh saya mau ke IPG. Tapi jodoh aku di tingkatan 6 nampaknya kuat. Jadi disitulah saya. Ada juga mohon yang lain macam SP8, tapi itulah jodoh kuat saya di tingkatan 6 nih. Malu masuk ke tingkatan 6? Ainajo. Sebenarnya begini, masuk tingkatan 6 tuh dia hanya sebumbung dengan arus perdana, itulah nampak macam budak sekolah. Tapi tengok, kita ada baju khas sendiri. Kita ada sistem pentadbiran sendiri. Jadi kenapa kita mau malu? Lagipun banyak kelebihan tingkatan 6 nih. Sudahlah, setahun setengah aja pas tuh kau sambung pergi ijazah. Kalau kau sambung tempat lain mau 2-3 tahun baru kau masuk ijazah. Banyak kelebihan tingkatan 6 nih. So saya rasa lah tingkatan 6 tepat untuk kamu pilih. Berkaitan dengan budget lagi, tingkatan 6 nih kurang menggunakan budget. Ada tapi kurang. Kalau di tempat lain kamu rasa
Masuk tingkatan 6 adalah satu perjalanan yang singkat untuk kamu melangkah ambil ijazah. Saya pun tingkatan 6 dulu, saya tidak tahu apa kelebihan semua nih. Tapi selepas keluar dari tingkatan 6 dan dapat ijazah baru saya nampak, oh begini pula perjalanan tingkatan 6. Banyak kelebihan dia. Jadi teruskan di tingkatan 6. Susah sangat kah? Sombong amat. Oke, macam ni. Pada pendapat saya lah, pressure tuh semua orang akan mengalaminya. Orang yang tidak mengalami pressure itu bukan orang. Biasalah, sebagai student kita kena hadapi apa yang kita belajar, apa yang kita ambil dari buku itu kita kena faham begitu. Yang menyusahkan itu adalah diri sendiri, sebab malas. Saya pun malas dulu. Tapi saya menggunakan kekuatan kuasa terpaksa untuk mengalahkan sikap malas itu. Sebab apabila kita selalu terpaksa, yang terpaksa itu akan menjadi biasa. Jadi kalau kita sudah biasa, itu akan jadi rutin kita hari-hari untuk kita belajar, ulang kaji apa yang kita buat di sekolah. Cepat lupa, lepas itu tidak paham. Oke, macam ni. Kau belajar untuk menghafal, tapi tidak belajar untuk mengerti. Kan orang tua-tua bilang cinta monyet itu datang daripada pikiran, dan cinta mati itu datang daripada hati. Jadi kenapa tidak apply yang nih? Coba satu topik tuh kau belajar dengan penuh perasaan. Kau hafal dan kau mengerti setiap maksudnya. Saya percaya benda yang kau belajar tuh pasti akan kekal lama. Dia akan hilang, tapi kekal lama berbanding kau hafal saja. Saya ada satu ilustrasi di sini. Kita main game Mobile Legend, semua hero kita kenal. Semua skill setiap hero itu kita tahu macam mana. Kita pergi PUBG, semua senjata kita kenal, selok belok map dia macam mana. Jadi kenapa yang di dalam buku itu beberapa helai saja fakta tu susah untuk kita adapt? Fikir-fikirlah yang ini. Mestilah ada rasa tertekan, jealous, kawan dapat pergi IPG, dapat pergi metrik, kita pula stay lagi di sekolah yang sama. Tapi itu memang perkara biasa. Apa yang penting di sini ialah target poin tertinggi dan mendapat peluang untuk lanjut ke institusi pengajian yang seterusnya. Maksud saya pergi universiti lah. Mana tahu ada rezeki lagi luas, dapat pergi ke universiti yang lebih lagi tip top orang bilang. Jadi apa yang penting untuk adik-adik di tingkatan 6 sekarang, targetlah pointer yang tinggi, pointer yang the best untuk kamu, untuk mendapat peluang di IPTA yang kamu akan langkah kaki kamu yang sebelah itu lagi. Masa tingkatan 6 memang banyak cabaran yang saya lalui. Lain lagi di sekolah, lain lagi di asrama. Di sekolah saya sendiri merupakan ahli MPP dan EJK Kadet Remaja Sekolah. Untuk ahli MPP, disitulah kami mengurus camp jati diri, disitulah kami mengurus convocation, mau cari dana untuk buat dinner dan banyak lagi. Dan cabaran saya untuk EJK tingkatan 6 bagi Kadet Remaja Sekolah yaitu semasa mengurus lawatan kami ke Bukit Menunggoy, di mana saya sendiri merupakan setiausaha, jadi turun naik di pejabat daerah. Oke, lain lagi cerita di asrama. Di asrama saya juga merupakan seorang ketua asrama dulu. Oke. Cabaran paling besar di situ ialah macam mana mau kawal kawan-kawan kau yang lain. Hari-hari kamu akan berurusan dengan pihak asrama. Setiap 3 bulan kau akan urus satu majlis untuk asrama, yaitu sambutan hari jadi untuk 3 bulan yang berturut itu. Dan memang banyak lagi cabaran sebenarnya semasa saya di sekolah menengah SMK Kota Marado dulu. Sebenarnya dari kita saja tuh macam mana
bijak untuk mengatur masa belajar dan activity yang lain. Oh, sebelum itu saya mewakili kawan-kawan saya mengucapkan terima kasih kepada semua guru-guru SMK Kota Marudu yang telah mendidik kami start dari tingkatan 1 kami masuk sehinggalah kami keluar dari SMK Kota Marudu. Terima kasih Cikgu. Dan kami juga memohon maaf kepada semua guru-guru SMK Kota Marudu sekiranya terdapat kesalahan yang kami lakukan sengaja ataupun tidak sengaja sepanjang kami menuntut ilmu di SMK Kota Marudu. Secara keseluruhannya guru-guru yang mengajar saya dari start saya masuk tingkatan 1 sampai saya tingkatan 6 adalah oke, tidak masalah. Biasalah tuh, ada yang membuatkan kita sampai bersemangat, ada juga yang mendodohikan kita semasa dalam kelas. Oke, biasalah tuh. Overall oke. Dan ada satu pesanan dari guru saya yang sampai sekarang saya tidak lupa. Guru sains sukan semasa saya di tingkatan 6. Dia cakap begini, sebaik manapun guru itu mengajar, sehebat manapun guru itu mengajar, tapi sekiranya pelajar itu tidak mau bantu diri dia sendiri, jadi sia-sia juga. Sebab itulah tidak orang lain yang boleh memajukan diri kita melainkan diri kita sendiri yang mau untuk maju. Jadi kita berusahalah sendiri. Saya tahu kita masing-masing ada teknik belajar sendiri. Ada yang start sejak terus memucut, bagus, itu oke. Tapi jangan sampai tengah-tengah kau semput. Kalau memucut dari awal, biarlah sampai habis kau pucut. Ada yang slow and steady, oke, tidak masalah, tapi pointer tuh bagi steady juga. Ada yang last minute, ini bahaya sedikit. Saya mengaku dulu saya memang belajar last minute. Exam minggu depan, minggu ini fokus untuk study. Tapi fokus untuk study itu biar berkualiti. Saya ingat lagi satu pesanan guru saya suka saya juga dulu masa di tingkatan 6. Dia cakap begini, belajar masa itu biar berkualiti, jangan belajar masa itu berkuantiti tapi kosong. Begini, kau ambil masa 1 jam, kau belajar satu topik tuh, besok kau masih ingat topik tuh dan kau masih paham. Berbanding kau ambil satu topik 24 jam kau duduk dengan topik itu, besok dia kau lupa. Ini maksud saya tadi. Jadi belajar itu biarlah masa berkualiti, jangan masa berkuantiti tapi kosong. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih kepada Cikgu Yazid sebab memberi kesempatan dan memberi peluang kepada saya untuk mengongsikan pendapat saya tentang sekolah di tingkatan 6 yang sememangnya telah banyak membantu saya sehinggalah saya dapat melanjutkan pelajaran di institusi tinggi. Terima kasih banyak-banyak untuk adik-adik yang berada di tingkatan 6 maupun di arus perdana sekarang. Tidak terlambat untuk kamu mencapai kecemerlangan, tidak terlambat untuk kamu mendapat keputusan yang lebih baik sekiranya kamu bertekad dan mulai dari sekarang. Dan khas untuk Prayu SMK Kota Marudu, terpulang daripada kamu saja untuk melangkahkan kaki sebelah itu lagi ke Menara Gading. Sekiranya kamu bertekad betul-betul, kamu buat betul-betul, ada kemahuan dalam diri, kamu pasti dapat yang lebih baik daripada yang lain. So, all the best untuk exam nanti.